بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. كما وعدتكم نحاول نبعث لكم هذا الفيديو تاع نشرح فيه le cours 1 اللي بعثت لكم، اللي هو sur les fonctions de plusieurs variables. شفنا من قبل، بدينا ب les fonctions de deux variables، شفنا les généralités، شفنا les limites، les continuités، وبدينا مع les dérivées partielles. بدينا مع la dérivée partielle d'ordre 1. قلنا la définition de la dérivée d'ordre 1 واش هي؟ Si f est une fonction définie sur un ouvert U, x0, y0, un point de U, si la fonction partielle par rapport à deux variables x en fixant le y في y0 est dérivable en x0, on dit que f admet une dérivée partielle d'ordre 1 par rapport à x en x0, y0. Et on note, نديرو f sur x en x0, y0 هو la limite du rapport. في le rapport هذا واش نديرو؟ نفيكسيو ال y في ال y0 ونديو la limite quand x tend vers x0. De même, بنفس الطريقة نلقاو la dérivée partielle par rapport de f par rapport à y en x0 y0. في الحالة هذه نفيكسيو ال x في ال x0 ونديو ال y في ال y0. صح. La définition 2 واش تقول؟ La définition 2 هي si pour tout x, y, f admet deux dérivées partielles d'ordre 1 par rapport à x et y, on dit que f admet une dérivée partielle d'ordre 1 sur u. On note هنا c'est des fonctions dérivées partielles par rapport à x par rapport à y. La définition 3 اللي راهي مهمة تقول la fonction f est de classe C1 en x0 y0 ولا respectivement sur l'ouvert U si les dérivées partielles par rapport à x par rapport à y existent et sont continues en x0 y0 respectivement sur U. Exemple, مدينا هاد la fonction هادي. La fonction هادي elle est de classe C1 sur R2. علاش؟ Parce que نحسبوا les dérivées partielles تاع par rapport à x par rapport à y. Par rapport à x واش نديرو؟ نديريفيو par rapport à x ونعتبرو y constante، و par rapport à y العكس، نعتبرو x هو la constante dérivée par rapport à y. تلاحظوا بلي هاد les deux dérivées partielles راهم c'est des polynômes dans R2، راهم continus sur R2 كامل. Donc la fonction f راهي de classe C1. Un autre exemple هذا شفناه من قبل تاع l'exponentielle وال ln. هنا هاد la fonction هاد elle est de classe C1 sur son domaine de définition اللي هو هذا شفناه. على واش؟ Parce que كي نحسبو les نكالكولو les dérivées partielles نلقاوهم c'est des fonctions qui sont des continues sur le domaine de définition. Donc la fonction f هذه ثاني راهي de classe C1. L'exemple 3 ثاني, la fonction هذه elle est de classe C1 sur son domaine de définition اللي هو R2 sauf 0 0. على واش؟ Parce que نحسبو les dérivées راهم نلقاوهم c'est des fonctions continues sur le même domaine de définition. Une remarque importante واش تقول؟ L'existence des dérivées partielles en x0 y0 n'assure pas la continuité de f. على واش؟ هذا contre-exemple. غنحسب la fonction هذه شفناها من قبل، نعرفو بلي هاد la fonction هذه nous avons montré، شفناها في la continuité، بلي هاد la fonction هذه n'est pas continue en 0 0. على واش؟ Parce que كي حسبنا la limite par exemple les coordonnées polaires ولا لقيناها بلي ما كانش. Par contre بصح كي نحسبو هادو نلقاوهم 0 0 0. هاو كيفاش نحسبوهم. La limite تاع ال rapport نفيكسيو ال y في ال y 0 اللي هو 0، نحسبو la limite عند 0 quand x tend vers 0 نلقاوها 0. كيف كيف هنا العكس، نفيكسيو ال x في ال zéro ونديو y عند ال zéro نلقاو zéro. تلاحظوا بلي les deux dérivées partielles en 0 0 existent، بصح la fonction ماهيش continue عند 0 0. Donc هذا هو un théorème. واش يقول هنا؟ نروح هنايا le développement limité d'ordre 1. Donc واش هو le développement limité؟ هو ان au voisinage de x0 y0، كيكون x y au voisinage de x0, on peut approcher la fonction f de deux variables par un polynôme, par une approximation. Si f une fonction de classe C1 sur un ouvert U, x0 dans un point, il existe un voisinage V de x0 y0 tel que quel que soit x y في V. شوفوا f x y كيفاش تكتب: f x0 c'est une constante plus les dérivées par rapport à x0 c'est une constante في x moins x0. Plus la dérivée partielle par rapport à y en x0 y0 في x moins y0 plus هذا la distance entre le point M et M0 هي la norme هاي كيفاش نديوها و soit fois epsilon x y. La fonction epsilon, c'est fonction qui tend vers 0 quand x y tend vers x0 y0. هاد la formule هادي تتسمى le développement limité d'ordre 1 de f en x0 y0. Autrement dit, يعني بصيغه اخرى باش نقصدو يعني toute fonction voisinage de classe C1 لازم تكون de classe C1 en x0 admet une approximation affine تسمى تقبل تقريب affine en ce point بهذا الشكل يعني parce que لا parce que هذا le reste هذا اسمه le reste هذا tend vers zéro كي تكون x y تروح اسمو هذا zéro, donc la fonction هذه تكون قريبه لهذه يكون x y قريب ل x zéro y zéro, voilà. Une remarque نديو généralement هاد la distance نديوها هي la norme euclidienne وكاين un autre changement de variable نقدرو نديروه باه نسامبليفي في الحاله نحطو h شفناه من قبل x moins zéro k هو y moins y zéro. Le changement de variable هاك كيفاش يولي هذا هو. Voilà un exemple هنايا la fonction هذه par exemple, c'est-à-dire elle est de classe C1 نحوسو على le développement limité تاعها au voisinage du point 3 3. واش نديرو هنا غير تعويضات حرفيه يعني نحسبو هذه f x zéro zéro نحسبو les dérivées partielles نحطوهم هنا خلاص f 3 3 ها هو les dérivées partielles ها هو donc directement تعويض حرفي هنا ولا الفوق كيف كيف هاو كيفاش يولي le الاخر تاعنا le développement limité au voisinage de 3 3 d'ordre 1 هذا لا واش معناه d'ordre 1? Justement, d'ordre 1 يعني يظهروا غير les dérivées partielles d'ordre 1 parce que هضرنا غير على les dérivées d'ordre 1. هذا هو ها هي la fonction هاد la partie هادي c'est une approximation affine يعني كي تكون x y قريبه ل 3 3 تكون la fonction تاعنا قريبه لهذا parce que هذا راه قريب لل zéro هذا رايح لل zéro donc هذا قريب لهذا. Très bien. ها هو راني رسمت لكم le graphe تاع la fonction هذه مع l'approximation تاعها affine. ها هي وين هذه en rouge هذه c'est la fonction exponentielle x plus y. En vert هذا تلاحظوا واش يتسمى هذا en vert? C'est un plan tangent مستوي مماس كيما في les fonctions d'une seule variable اللي normalement تقراوهم في ال première année نلقاو le développement d'ordre 1 تاع la fonction d'une seule variable نلقاو droite tangente يعني مستقيم مماس اما في les fonctions à deux variables نلقاو un plan tangent. تلاحظوا بلي هذا يمس في le point 3 3, voilà. نروحو les dérivées partielles d'ordre deux واش هما la définition واش تقول? Bien sûr لازم تكون f c'est fonction de classe C1 و sur U x 0 y 0 point de U si donc اذا كان les dérivées partielles d'ordre 1 déjà كاينين parce que كاينين جاو من C1 هذا d'ordre 1 هما في حد ذاتهم d'ordre par rapport هما admettent eux-mêmes هما في حد ذاتهم يقبلوا des dérivées partielles d'ordre 1 par rapport à x et y, en x0, y0, on dit que f admet des dérivées partielles d'ordre 2 par rapport à x, y, en x0, y0. اه قداش كاين dérivées partielles d'ordre 2? كاين ربعة مش كيما في d'ordre 1 كاين زوج. علاه? لانه هذا la dérivée par rapport à x نديريفوها par rapport à x ونزيدو نديريفوها par rapport à y وهذه par rapport à x و par rapport à y يخرجوا لنا الربعة هذو ها هما هم باينين راهم باينين كيفاش معرفين في point x 0 la dérivée d'ordre 2 la dérivée d'ordre 2 par rapport de f par rapport à x واش هي? هي la dérivée partielle تاع x نزيدو نديريفيوها par rapport à x اخترتين واش هو هي نرجعو la limite تاع le rapport, نعتبرو كانه هذه la dérivée partielle par rapport à x هي كانها هي f في التعريفات اللي درناها من قبل نحسبوا la limite نتاع هذه اللي بين قوسين ها هي وين هنا مادام par rapport à x واش معناها? معناها نفيكسيو ال y في ال y zéro ونديو x ل x zéro نلقاو هذه la dérivée d'ordre deux par rapport à x. هذه les deux dérivées اسمهم les dérivées croisées parce que فيهم ال x وفيهم ال y. هذه مثلا la dérivée d'ordre deux par rapport à y et par rapport à x واش هي? نحكمو par rapport à y la dérivée par rapport نزيدو نديريفو par rapport à x. هاي la limite واش هي? هذه اللي بين قوسين تلعب الدور تاع f تعود هي اللي في ال rapport انا هنا وهنا. ومادام هنا par rapport à x، معناها la limite تاع x تروح ل x zéro و y يتفيكسا في y zéro. نلقاو هذه العكس، la dérivée par rapport à x ومن بعد نديريفوها par rapport à y. La dérivée par rapport à x تاع f نديروها par rapport à x في ال point، واش هي؟ C'est la limite، هذه هي اللي نحطوها هنايا. هاهي هنا، واش هي؟ مادام par rapport à y، معناها y يروح ل y zéro وال x يتفيكسا ل x zéro. نلقاو هذه الاخرى اللي هي la dérivée par rapport à y deux fois، نديرو par rapport à y وزيد نديرو par rapport à y. هذا مادام راهو عند ال point x zéro deux، معناها c'est la limite. نديو هذا la limite تاع le rapport تاع la dérivée par rapport à y، نديو y ل y zéro، نفيكسيو ال x في ال x zéro. نلقاو les quatre هذو، c'est les dérivées ponctuelles، كي نعودو نحسبو les dérivées par rapport à un point. نجينيراليزيو دوك، مش dérivée d'ordre deux en un point، dérivée sur un ouvert كامل. تكون عندنا f fonction de classe C1، si pour tout x y les deux dérivées partielles d'ordre 1 هذا يقبلوا eux-mêmes des dérivées partielles. انا نجينيراليزيو مش عند x 0، dérivée sur un ouvert. Donc اذا كان هذو يقبلوا les dérivées، quel que soit x y par rapport à x par rapport à y، on dit que f admet des dérivées partielles d'ordre sur U كامل. هاك نوتيو c'est des fonctions، مش c'est des points، parce que اللي قبل هذوك تاع les limites نلقاو des points، des valeurs، mais هادو c'est des fonctions. هاو كيفاش نحسبوها عادي. مثلا هذه واش هي؟ نحكمو la fonction تاعنا f، نديروها par rapport x ونزيدو نعاودو نديروها par rapport x. هذه واش معناها؟ نحكمو la fonction تاعنا، نديريفوها الساعه par rapport y ومن بعد par rapport x. هذه العكس، نحكمو la fonction f، نديروها par rapport x ومن بعد par rapport y. وهذه الاخرى نحكموها par rapport x، نديريفوها اختي par rapport y plutôt. هاو exemple سهل، عطيت لكم un seul exemple، une seule fonction، ودرنا deux questions. الاولى نحسبو la dérivée partielle d'ordre في ال point 0 0، ومن بعد la dérivée sur R carré، parce que هذه c'est une fonction de classe C1 باينه، parce que c'est une fonction polynomiale في R 2، elle est définie et continue et dérivée et de classe C1 sur R carré كامل. ها هذه عادي، نحسبو واش هنا le x 0 y 0 تاعنا هو 0. اول حاجه باه نلحقو les dérivées d'ordre 2، الساعه نحسبو les dérivées d'ordre 1، partielles d'ordre 1. ها نشتق نفيكسيو ال y نديريفي par rapport x، نلقاو هذه. نفيكسيو ال x نديريفي par rapport y، نلقاو هذه باينه. ومن بعد واش نديرو؟ نطبقو هذوك les quatre، هذو les quatre limites، هذو اللي درناهم نطبقوهم لهنا. ها نعتبرو x 0 y 0 هو 0 0. ها نعوضو direct، كي نحسبو هذه نلقاو x tend vers 0، donc c'est la dérivée de par rapport x. هذه x tend vers 0 ونحسبو la dérivée par rapport y، معناه نلقاو هذه، وهذه تعطينا هذه، وهذه تعطينا هذه. هذه تطبيق حرفي تاع الشي اللي فات. La question 2، calculer les fonctions dérivées partielles d'ordre 2. Calculer dérivées partielles d'ordre sur R2، c'est des fonctions، c'est des valeurs. ما نحسبوش les limites، نشتقو direct. En effet، quel que soit x، نحكمو هذوك les dérivées par rapport à x، هادو الزوج هادو. الاولى نشتقوها par rapport à x par rapport à y، الثانية par rapport à x par rapport à y، ونلقاو هاد les quatre هادو هم باينين. كيما قلت لكم، هاد les dérivées هادو يسمو c'est des dérivées croisées، par rapport x par rapport y ولا par rapport y par rapport x. Voilà un théorème très important. هذا théorème مهم بزاف اللي هو le théorème de Schwarz، يخص هذا، يخص les dérivées croisées الزوج هادو. واش يقول هذا ال théorème؟ Si f est une fonction définie sur un ouvert U de R2 et admettant des dérivées partielles d'ordre 2، هاد الزوج هذا اذا كان كاينين، يهمنا هاد الزوج برك، sur un voisinage exact، si، ها هنا يبدا الشرط، si ces dérivées partielles، اذا كان هاد les dérivées partielles راهم continues في x 0، alors ils sont égales، راهم متساويين. اذا كان الزوج هادو راهم continues في ال point x 0 y 0، donc راهم متساويين في هذاك ال point x 0 y 0. ايوا donc تلاحظوا في l'exemple اللي فات، لانهم les dérivées partielles d'ordre هما moins هما deux x deux x، هم متساويين déjà، راهم continues على هذيك les dérivées. La valeur تاعهم عند ال zéro zéro، عند zéro zéro لقيناها zéro zéro، متساويين. وتبقى la valeur صحيحة sur U كاملة، حتى sur U كي تكون يكونوا continues راهم متساويين. ما معنى متساويين؟ يعني مستقبلا تسمى لا داعي باش نديرو حنا باش نحسبوهم في زوج. كي يكون le théorème تاع Schwarz applicable، يكفي نحسبو une seule dérivée croisée، ما كان لاه نحسبو الاخرى لانها راهي تساويها. هذا une définition أخرى تقول si f est de classe C2 en un point x ولا sur l'ouvert U si seulement si f admet des dérivées partielles d'ordre 1 toutes continues. كيما درنا في les dérivées partielles d'ordre 1 نديرو نفس الشيء d'ordre 2. كي تكون la fonction de classe C2 هذا يكافئ si seulement si يكونوا الاخر les dérivées partielles d'ordre الربعه هذوك يكونوا continues في ال x 0 على 0 ولا على الترتيب sur l'ouvert. ال corollaire معناه لازمه جا من هاد la définition، جا من théorème de Schwarz: si f de classe C2 en un point x 0 y 0, alors les deux هادو كيف كيف. علاه؟ لانه كي تكون هاد f de classe C2 معناه les dérivées راهم continues. كي يكونوا continues d'après Schwarz في ال x 0 y 0 يعني l'égalité محققه. هذه هي كيما قلت هذا وين قبيله la remarque تقول باللي كي يكون le théorème de Schwarz applicable معناه l'ordre هذاك تاعنا وراه يشتقوا الاولى par rapport y ولا par rapport x في هذا ما عندوش معنى، يعني هذا ولا هذا كيف كيف، يعني يكفي ندير وحده برك. دركا نروحو كي شفنا dérivées partielles d'ordre 1 نشوفو le développement limité d'ordre 2. هو نفسه كيما d'ordre 1 فقط نزيدو نظهرو les quatre dérivées partielles d'ordre 2. Si f de classe C1 sur un ouvert U où x0 y0 un point de U, il existe un voisinage V de x0 tel que soit x, y appartiennent à هذاك voisinage, fx, y وش نهضروا على les développements limités d'ordre 2 égal هذيك la partie شفناها l'approximation الاولى عارفين هذيك تاع d'ordre 1 plus نزيدو لها الطرف الجديد هذا هو plus le reste هذاك اللي شفناه، ال reste هو نفسه، donc هذا وهذا. Donc واش تلاحظوا هنا؟ هذا نفسه تاع d'ordre 1 plus واش نزيدو هنا؟ Un demi la dérivée partielle d'ordre 2 par rapport x في ال x 0 مضروب في ال x moins x 0 au carré. هذا la dérivée croisée par rapport x y parce que متساويه وحده تكفي، مضروب في واش؟ في x moins y moins x 0 في ال y moins y 0 plus un demi كيما هذا بعد un demi la dérivée partielle d'ordre 2 par rapport y في ال y moins y 0 au carré plus le reste. هذا c'est هذا la formule اللي يسمونها développement limité d'ordre. بالمناسبه les théorèmes مانيش نمد في مبغيتش نمد les démonstrations تاعهم parce que الوقت ما يكفيش وما نقدرش نطول بزاف. يجي نهار اخر ان شاء الله ونشوفوا les démonstrations. هذا le changement de variable كيما درنا في l'ordre 1 نديرو في l'ordre 2، ما كاين حتى حاجه زايده. عطيت un exemple هنا، هاو l'exemple اللي مديتو لكم هنا: la fonction sinus x carré plus y carré, c'est fonction de classe C2 باينه. هنا نحوسو le développement limité تاع d'ordre في ال point x 0 y 0 هو 0 0 f 0 0 كنعوض يعطينا 0. نحسب واش ندير؟ ساهله خلاص، تعويض حرفي. هنايا نحسب les dérivées partielles كل d'ordre 1 ها هم وين، d'ordre 2 ها هم وين. باش نعوض ال x وال y نعوض ايه هنا نعوض سميت P. واش هو P؟ P وال Q وال R وال S وال T هادو اسمهم les notations de Monge، بعد نهضروا عليهم. P هو la dérivée d'ordre 1 par rapport x x 0 0. ال Q واش هو؟ هو la dérivée par rapport y في x 0 0. ال R واش هو؟ La dérivée d'ordre 2 par rapport x في x 0 0. وال R وال S هو les dérivées croisées راهم متساويين عند x 0 0. وال T هو la dérivée d'ordre 2 par rapport y في x 0. هادو يسموهم notations de Monge، نعودو نحطوهم هنا au lieu هنا au lieu هادو كامل نحيهم ونحط في البلاصة P Q R S T. ها هما، ها نحسبهم هنا directement. ها هما كي في l'exemple هذا تاعنا تاع sinus x carré plus y، كي حسبنا هادو كامل نعوضو كامل بال zéro zéro فيهم كامل، نلقاو الاول يعطي لي P zéro، الثاني يعطي لي Q zéro، تاع هذا يعطي لي ال R égal à deux، وهذاك يعطي لي S égal à zéro، و T égal à deux. عوض حسابات برك بسيطة فيها. Donc directement تعويض حرفي le développement limité d'ordre de f en x 0 y 0. هنا في الحالة هذه h هي x و k هي y normal parce que x 0 y 0 مازال. ها واش يعطي لي الاخر خلاص: la fonction sinus x y z égale x carré plus y carré plus le reste ولا هذه تروح ل zéro. يعني حاب يقول كي تكون x y قريبة ل x 0 y 0، la fonction sinus x carré y 0 تكون قريبة بزاف ل x carré plus y carré. ها رسمت لكم le graphe تاع ال sinus و le graphe تاع هذه واش يخرج. ال graphe تاع ال sinus راهو ب le rouge, sinus x carré y carré ها هو, وهذا x carré plus y carré. هذه واش تسمى؟ شفنا في l'ordre 1 عندنا plan tangent, بصح في l'ordre 2 عندنا une surface tangente, مساحة مماسية هي x carré plus y carré, z égale x carré plus y carré. و la fonction تاعنا z sinus x carré plus y هي بالاحمر. تلاحظوا بلي كي نكونوا قراب l'origine, parce que حنا نحسبوا ال diplôme عند 0 0, في l'origine تكون هذه presque مماسة, elle est tangente, مماسة la fonction تاعنا. هنا كل ما بعدنا على ال 0 0 تلاحظوا بلي كل وحده هذه كي تطلع الصفرا راهي تطلع والاخرى تروح اللي بعد. بصح voisinage de 0 0 كاين une approximation, يعني la fonction تاعنا كانها هي نفسها, الحمراء هي نفسها الصفراء كي نكونوا قراب, parce que لاصقين في بعضهم. هذا هو. وشكرا, ان شاء الله في المره الجايه نزيد لكم, نزيدو في ال cours ان شاء الله, نزيد نحاول ندير لكم une autre vidéo اخرى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.